İşte öksürüğe karşı en etkili formül. Piyasadaki 19 öksürük şurubu incelendi. Tam 15'inin hiçbir işe yaramadığı ortaya çıktı. Aynı uzmanlar öksürük için mucizevi formülü de verdi. Türk halkının pek de yabancı olmadığı bir formül. Günlerdir inatçı bir öksürükle başınız dertte, içmediğiniz şurup kalmadı ama aslında formülü çok basit. Biraz limon, biraz bal ve biraz da sıcak su. Şu anda soğuk algınlığı için bu havalarda en ideal, en kolay, en basit, hep evinizde bulundurabileceğiniz bir karışım. Öksürük, bronşit, günde 2 defa içseniz yeterlidir. Amerikalı uzmanlara göre öksürük şurupları plasebo etkisi gösteriyor. Yani tıbbi olarak etkisi yok. Sadece psikolojik rahatlama sağlıyor. Ben mesela sıcak suyun içine limon sıkıyorum, karabiber atıyorum. Onunla beraber içiyorum. İyi geliyor bana yani. İşte zencefil, sıcak su, bal, efendime söyleyeyim, tarçın, marçın onlardan kullandım. Biraz faydası oluyor. Öksürük şurubu içiyor musun? Yok onu kullanmıyorum. Şurup falan içer misin? Ara sıra kullanıyorum. İşe yarıyor mu şurup? Vallahi işe yarıyor diyorlar da pek yaradığını zannetmiyorum. Amerikalılar bal ve limonu yeni keşfetse de Türkiye'de şuruptan ziyade bitkisel çözümler yaygın. Bir parça limon alırım, az bir suya koyarım, sıcak, ılık. Onu kullandım geçerim. Çok dolduğu zaman bal, limon karışımı kullanıp içerim. Şurup Kesinlikle şurup hiç içmem. Pekmez içerim, bal içerim, İyi geliyor mu? limonlu su içerim, zencefil, Öksürük şurubu? yok bunları kullanmam. Onlar geçirmeyi kızartır. üstelik ballı limonlu sıcak su kilo vermeye de yarıyor. Sabahları aç karnına aldığınızda hem bağırsaklarınızı çalıştırıyor hem kanınızı temizliyor hem de yağ eritici. Çünkü biz bunu kolesterol için bile veriyoruz.